السلام عليكم تلاميذ السنة الرابعة ابتدائي. نبداو اليوم بأول امتحان للفصل الأول إن شاء الله. Mon quartier. Bonjour, je m'appelle Yassine. Je suis le cousin de Lina. J'habite le quartier Amirouche. Ma maison se trouve en face le jardin public, à côté de la mosquée et pas loin de l'école. Dans mon quartier, il y a une piscine, une salle de sport, des magasins, une supérette et une pharmacie. Pharmacie هي التكملة تاعها هنا. هذا النص نشرحوه بالعربية. Bonjour يعني صباح الخير. Je m'appelle ياسين، أنا اسمي ياسين. Je suis le cousin de لينا، أنا ابن عم لينا. J'habite le quartier عميروش، أسكن في حي عميروش. Ma maison se trouve en face le jardin public، يعني منزلي موجود في يقابل الحديقة العامة. À côté de la mosquée يعني بجانب المسجد. Et pas loin de l'école وغير بعيد عن المدرسة. Dans mon quartier في حيي il y a une piscine يعني يوجد مسبح، une salle de sport يعني قاعة رياضة، des magasins يعني محلات، une supérette اللي هو supermarché، et une pharmacie اللي هي الصيدلة. Compréhension de l'écrit. Coche la bonne réponse. Yassine habite le quartier Amirouche, 5 juillet, حسيبة بن بوعلي. كاين هنايا تكوشي على la bonne réponse، يعني تدير عليها في coche، يعني دير في. La deuxième question. Je réponds par vrai ou faux. أجيب بنعم أو صحيح أو خطأ. ياسين est le camarade de Lina. هذا الصحيح أو خطأ نجيبوه من النص. Sa maison est en face l'école. Dans son quartier, il y a un stade. Relève du texte un nom propre et un nom commun. هادوما كنتو قريتوهم في هذا العام، سهلين. Nom propre, nom commun، ديرهم في هاد الخانة، هاد la colonne nom propre. La deuxième colonne, c'est le nom commun. Question. Écris au féminin يعني المؤنث، اكتب في المؤنث. Écris au féminin. Le pâtissier, le coiffeur, un élève. هنا تكون الإجابات نحولوها، راهي في المذكر نحولوها للمؤنث كما في اللغة العربية. Cinquièmement, complète avec le verbe être. Le verbe être كنتو شفتوه درتو هاد العام، سهلين. Je واش نحط عند قدامها باش يعطيني un verbe être؟ Nous, il. هنا عندي je dans la classe, nous dans la classe, ils avec s هنا le pluriel، حطوا بالكم، dans la classe. السؤال السادس: complète par ton, son, ma. عندي هادوما نحطوهم في المكان المناسب. Je cherche gomme, tu ramasses livre, il prend stylo. هادوما نوضعوا كل وحدة في المكان المناسب. إذا نبداو مع التصحيح، نعاودو نقراو le texte. Mon quartier. Bonjour, je m'appelle Yassine, je suis le cousin de Lina. J'habite le quartier Amirouche. Ma maison se trouve en face le jardin public, à côté de la mosquée et pas loin de l'école. Dans mon quartier, il y a une piscine, une salle de sport, des magasins, une supérette et une pharmacie. Compréhension de l'écrit. Coche la bonne réponse. Yassine habite le quartier Amirouche, 5 juillet, Hassiba Ben Bouali. عندي ياسين habite le quartier Amirouche هي اللي نكوشي عليها، هاليك هنايا j'habite le quartier Amirouche، هاي الإجابة الصحيحة. إذا نضع علامة في على Amirouche. La deuxième réponse. Je réponds par vrai ou faux. أجيب بصحيح أو خطأ. ياسين est le camarade de Lina. Faux. هنا في النص واش قالوا لنا؟ Je m'appelle Yassine, je suis le cousin de Lina. أنا ابن عم لينا. Je suis le cousin de Lina. وهنا يعطوني ياسين est le camarade de Lina. Yassine, c'est le cousin de Lina. Faux. Sa maison est en face l'école. هنايا واش عطاوني في النص؟ Bon, en face, ma maison se trouve en face le jardin, la maison تاعو. À côté de la mosquée et pas loin de l'école. Pas loin de l'école. هنا عطاولي en face l'école. Ça fait que faux. Dans son quartier, il y a un stade. هنا ما عنديش في النص، ما عنديش stade، عندي une salle de sport، عندي une piscine, une salle de sport. ما عنديش كامل stade. وهنا كتبوا لي dans son quartier il y a un stade. Faux. الإجابة الثالثة. Relève du texte un nom propre et un nom commun. Les noms propres اللي كنتو شفتوهم يبداو دائما la majuscule. Le nom propre نعرفو في la majuscule. هاوليك ياسين c'est un nom propre. Amirouche c'est un nom propre. A majuscule. Les noms communs اللي نصيب قدامهم les articles. هادو ما نصيب le ولا une ولا des ولا un etc. باش نعرفهم. Les noms communs نعرفهم بهادوما. عندي une piscine c'est un nom propre, c'est un nom commun pardon. Des magasins nom commun. Une pharmacie nom commun. Le jardin c'est un nom commun. باش نعرفوهم بهادوما اللي يبداو هنا، هادوما les articles une, des, une, le، هادوما يجوا دائما قدام les noms communs. Les noms propres دائما يجوا فيهم la majuscule. Écrit au féminin. Le pâtissier مذكر، le عندي le. Le pâtissier في المؤنث واش تولي au féminin؟ La pâtissière. نكتبوا الكلمة كما هي. واش نحي هنا ندير l'accent وهنا ندير e، و bien sûr le e le e le نرجعها la في المؤنث. هذا ما كان. Le pâtissier, la pâtissière. Le coiffeur, la coiffeuse. اكتبوا الكلمة كما هي. وين نوصل r نحيه وندير s e، و bien sûr le نرجعو la. Un élève, une élève. هنا élève élève في المذكر وفي المؤنث ما تتبدلش، تبقى هي هي. نحي برك واش نزيد هنايا un، نزيد له le e باش يولي عندي مؤنث une élève, un élève, une élève. الإجابة الخامسة. Complète avec le verbe être. Je تجي قدامها suis. Je suis dans la classe. Nous sommes dans la classe. Ils, le pluriel, عندي s, ça fait que c'est le pluriel. Ils sont dans la classe. أما الإجابة الأخيرة. Complète par ton, son, ma. Je cherche ma gomme. Tu ramasses ton livre. Il prend son stylo. هادو ما نعيطولهم les déterminants possessifs. Les déterminants possessifs هادوما ton, son، كاين بزاف. هادوما انا اللي عطيتهم لكم تخدموا بهم. Je cherche ma gomme. ابحث عن ممحاتي. Tu ramasses ton livre. Tu ramasses ton livre. أنت ramasse يعني ترفد ولا كيفاش، ton livre يعني كتابه. Il prend son stylo. يأخذ سيالته. هادوما c'est des déterminants possessifs. Déterminants possessifs. وبهذا نكون قد أنهينا هذا الفيديو. إلى فيديو آخر إن شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.